Aujourd'hui, les visiteurs du Loir. Ce jour-là, il faisait beau, mais dans le grenier de Chloro, quelque chose de diabolique se préparait. Hé, Chloro! Non, mais il pourrait répondre, le Chloro! Hé, Chloro! Oh, j'ai la haine! Bon, allez, moi, je bouge de là. Chloro n'avait pas répondu à Punky, ce qui n'était pas dans ses habitudes. En tout cas, un peu plus tard, il se préparait à recevoir pour la première fois Maeva dans son grenier. Fig et mur, quel désordre! Il faut absolument que je range avant que Maeva arrive. Tiens, on dirait que quelqu'un a touché à ma pantoufle. Bah, je dois me faire des idées. Allez, on range. Ah, c'est quand même mieux comme ça. Ça alors, des noisettes? Je me souviens pas d'avoir fait de telles réserves. Et puis c'est du premier choix. Hé, hé, c'est le festin qui frappe à la porte. Ce sera parfait pour le déjeuner. On a gratté? Maeva, ma rongeuse. Comme ces fleurs sont belles. Qu'est-ce que ça me fait plaisir d'être dans ton grenier. Maeva, ma rate blanche. Tais-toi et embrasse-moi. Vite, cache-toi. Chloro, c'est moi. Radar? Mais enfin, qu'est-ce que tu veux? C'est Pustule qui m'envoie. Ton cousin Atlantique le Loir vient d'être assommé. Quoi? Assommé? Pustule t'attend au marais. Bon. Je vais chercher Omnibus et j'arrive. Et oui, le déjeuner de Chloro avec la rate de sa vie tombait à l'eau. Chloro ne pouvait laisser une agression impunie, même si la victime était un cousin qu'il n'aimait pas beaucoup. Toujours en retard, jeune Léraud. Toujours de bonne humeur, Pustule. Alors, c'est grave, docteur? Hein? Il est juste étourdi, Koa. Il ne va pas tarder à se réveiller. Des témoins, Radar? Personne n'a rien vu. Personne n'a rien entendu. Ah, ça commence bien. Et Et pas d'indice, bien sûr. Il y a une touffe de poils près de lui, Koa. C'est peut-être les siens. Il a un sacré poil dans la main. Ce ne sont pas les siens, ce sont les poils de petits rongeurs. Bon, ben, faut les identifier. On tiendra le coupable. Moi, je vais voir KGB. Pendant que Chloro allait interroger le taupe niveau, Pustule transporta Atlantique dans sa caverne pour le soigner. Il ne se réveille toujours pas. C'est bizarre, Koa. vous avez dit bizarre? Et les poils? Ceux qu'on a trouvés près du corps, Pustule. Par la grande grenouille. Ces poils viennent d'un Heliomys quercinus. Un quoi? Un Heliomys quercinus, c'est-à-dire un laireau, Koa. Un laireau? C'est pas possible. Tu veux dire Chloro? On m'a volé mes noisettes, justice, justice, Mais quoi? Quelle noisette? justice, justice, justice. La marque rouge, Chloro. Quoi? Chloro? Tu vas pas accuser Chloro? Écoute, Radar. Ce sont des poils de Chloro. Atlantique l'accuse. L'affaire n'est pas claire. Le mieux, c'est d'aller voir au grenier. Chloro avait mis la patte sur KGB. Il espérait obtenir le nom du coupable. Il ne fut pas déçu. L'aurore et Omnivo dit que c'est toi qui as attaqué ton cousin, le Loire-Atlantique. Moi? Mais c'est ridicule. Il paraît qu'un témoin t'a vu. Quoi? Mais enfin, tu vas pas croire cette histoire à la mort-moelle museau. Loro, moi je ne crois rien. Je creuse et je fouille. Bon, je te laisse. Faut justement que je creuse. On me soupçonne. Il faut absolument que je trouve le vrai coupable. Je file à la décharge. Malheureusement, pendant ce temps, devant le grenier de Chloro, Limace. Bien, Pustule. Alors, on coince la bulle? L'heure n'est pas aux plaisanteries, Koa. Dis-moi, où étais-tu ce matin? J'étais là, chercher une limace, je te raconte pas. Réfléchis à ce que tu vas dire. Est-ce que tu as vu Chloro? Ouais, il était dans son grenier, le Chloro. Même qu'il portait un gros sac sur le dos. Un gros sac par la grande grenouille. Oh, ouais,
Même que je l'ai appelé et qu'il m'a pas répondu. Vache de mal élevé, hein. Je te raconte pas. Cette fois, il faut bien l'admettre que Chloro est coupable. La dernière chance de Chloro était de trouver le vrai coupable. S'agissait-il d'Anthracite? Pourvu qu'il ne me voie pas. Voyons un peu les petites annonces de l'écho des forêts. Ce soir, grand bal musqué, tenue lustrée exigée, vous pouvez vous faire brosser, contacter KGB. Qu'est-ce qu'il y a d'autre dans le canal? Bah, il y a un Loir qui s'est fait assommer du travail d'amateur. Figue et mûre, Anthracite est innocent. On lui a volé toute sa réserve de noisettes pour l'hiver. Tu parles d'un cas. Ouais, bon, je n'ai plus rien à faire ici, moi. Mais qui a bien pu faire le coup? J'espère que Pustule a identifié les poils. Chloro? Figue et mûre, Maëva. J'ai eu peur pour une fois. Oh, pardon, mon boléro. Je m'ennuyais de toi. Et moi, j'ai des ennuis. On m'accuse d'un crime que je n'ai pas commis. Oh mon Dieu, mais quel crime! Atlantique, mon cousin, a été assommé. Mais où étais-tu donc lorsque ça s'est passé? Avec toi, Avec moi? tout à l'heure, au grenier. Mais je ne peux pas dire que j'étais avec toi. Sinon, sans aucun doute, Anthracite le saura. Le piège se refermait. Pustule et Radar étaient maintenant en train de fouiller dans le grenier Chloro. Et Pustule finit par trouver quelque chose. Ah, des noisettes marquées de rouge ici, chez Chloro. La marque rouge. C'est peut-être une coïncidence. Tu te moques de Moa? Malheureusement, tout accuse Chloro, Koa. Chloro! Ah, Chloro, la situation est grave. Hein? Où étais-tu lorsque ton cousin a été assommé? Ici? Y a-t-il quelqu'un qui peut le confirmer? Non, j'étais seul. Comment expliques-tu que les noisettes d'Atlantique soient chez toi? Je ne sais pas. Mais Chloro, c'est pas vrai. Tu n'as rien à dire pour ta défense. Non, je n'ai rien à dire. Oh, Je suis obligé de t'emmener à Kling Kling. Kling Kling, la sinistre bouilloire dont on ne s'évade jamais. Notre héros fut traité comme un vulgaire criminel. Chloro condamné à 6 mois de bouilloire. Non mais c'est pas possible, je rêve. Ils sont fous, ces grands-ducs. Je sais pas qui est l'imbécile qui a assommé le Loir, mais en tout cas, je lui tire mon râteau. Hein? Anthracite, l'élégant, vous semblez de bonne humeur. Eh, les grands-ducs ont condamné Chloro à 6 mois de bouilloire. Je suis ravi. On dirait que ça t'ennuie. Non, au contraire, j'ai juste mal dormi. Dis-moi, Maëva, tu ne vas pas au bal? Au bal, non, je vais me promener. Bah, elle causait plus en vers. Comment aurait-elle pu parler en vers alors que son beau héros était en prison? KGB? Maëva décida de tout faire pour le sauver. KGB? Maëva, je suis charmé. Parle-moi du cousin de Chloro. Le Loire-Atlantique, il n'est pas pacifique. Je n'ai pas confiance en lui. C'est à cause de lui que Chloro est en prison. Écoute, Maëva, on a trouvé les poils de Chloro sur les lieux du crime. Les poils de Chloro? Tu me donnes une idée. Et voici donc les poils. Oh, bon sang, mais c'est bien mûr. Mon Chloro est sauvé. Peu après, Pustule rentra chez lui. Une lettre anonyme? Elle est écrite en langage des rongeurs. Examinez mieux les poils de Chloro. Les poils de Chloro? Par la grande grenouille! Dans son terrier, Atlantique, qui s'était bien vite remis de son agression, savourait ses noisettes. J'ai au goût ces noisettes.
Alors, comme ça, Atlantique, si je vois bien, on mastique. Oh. Mais tu n'es plus en prison? Non, mais tu vas m'y remplacer, Hein? car c'est toi qui as simulé une fausse agression pour me faire accuser. Non, non, non. Tu as apporté toi-même ton sac de noisettes dans mon grenier. Punky, qui passait par là, nous a confondus. Ouais, il est vrai que nous nous ressemblons. Tu as laissé le sac de noisettes dans le grenier et tu as ramassé quelques poils que j'y avais laissés. Et puis, tu es rentré chez toi, tu as placé mes poils à côté de toi et tu as fait semblant d'être assommé, pensant que cela suffirait à m'accuser. Et c'est là que tu as commis une erreur. Car vois-tu, ces poils que tu as volés, eh bien, ils datent d'avant mon hibernation. Ils sont vieux et sont la preuve de ta machination. Loire-Atlantique, je vous arrête. Mais toutefois, j'aimerais bien savoir qui m'a laissé ce message anonyme. Le piège d'Atlantique, qui détestait Chloro depuis l'enfance, n'avait pas marché. L'amour de Maëva avait sauvé Chloro. Atlantique fut chassé de la vallée. Malheureusement, Anthracite et ses malfrats sont toujours là. Figues et mûres, plus que jamais, la lutte contre le crime et la pollution continue.